Para hacer el slime casero vamos a necesitar la cola blanca, líquido de lentillas, bicarbonato, una cucharadita. Yo voy a utilizar pintura rosa fosforescente y pintura amarilla fluorescente. Luego 2 recipientes y 2 palitos en mi caso para poder dar vueltas. Echamos un poco de cola blanca. Depende de la cantidad que queráis hacer, y vamos a echar también aquí, que nosotros vamos a hacer 2. Echamos la pintura para darle color a nuestro slime y damos vueltas. Mi ayudante le va a dar vueltas. Echamos una cucharadita en el fosforescente y removemos hasta que quede todo bien. Un chorrito de líquido de lentillas y vamos dando vueltas y echaremos más conforme vaya necesitando hasta que se despega de las paredes. Este es el que está hecho con la pintura fosforescente, que si lo apagamos la luz se ve como brilla en la oscuridad. Luego esta otra es el que está hecho con la pintura fluorescente,